is our time now. Where we're going, these dreams we're holding. Oh, and now we know it. All the world is ours to take. You and me will find a way. Oh, the wonder that awaits. Here we are, forever starts today. Allahumma iftah alaina abwaabal khair wa abwaabal barakah wa abwaabal ni'mah wa abwaabal rizqi wa abwaabas sihata wa abwaabal quwwata wa abwaabas salamata wa abwaabal jannah. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bi. Wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Saya sebagai petugas pencatat dan pengawas pernikahan telah memeriksa berkas kedua mempelai dan sudah tidak ada lagi halangan untuk menikahkannya, maka saya serahkan kepada walinya untuk menikahkan. Saudara Rizky Fauzi bin H.A. Sulkarnain. Atas kuasa walinya saya nikahkan saudara dengan Clara Tri Dwi Astuti binti Sabir Amin Nuran dengan mahar 88 real dan 1 setel perhiasan emas tunai karena Anda. Saya terima nikahnya Clara Tri Dwi Astuti binti Sabir Amin Nuran dengan mas kawin 1 setel perhiasan emas dan 88 real dibayar tunai karena Allah. Forever starts today. Morning light breaking through the eastern hills. Just you and me, while the earth stands still. Dashboard dreams of what could be in the great unknown. We have no map, we got no plan, just open road. Say you'll stay with me forever. Say you'll be my only love. We can make it through whatever. Say you'll be my
happy wedding buat Eki dan Clara. Semoga bahagia selamanya. Say you